Omubere bw'omusacha yomasiretse Japhet Ugachi gotogete mbarbarine parene kurunyango sogo chinyacheki mebunge abo basi county ya Kisii niga kagere buranyagosira niga ngente tunagokobwe goikasa yayiga abwase omubere oyo togete chinsa isato chamaragoba obutuko bwokira igoro akagenda bakanyacheki abo goikoteri ogatebu omonto otokiro kwete ipara omuro yo nakamenyoka bakabu ne pikipiki ogoiko okong'akira esimi ogonte ngatebia anti nyayo no ali para akwete bono nainchiki ngoikororo na bamaene na ichanete konyora abantu baminto bakorera ng'omwana oyo okorera egento keke osirire nainche namoroche na maisa nabere igorende aso obweng'e ntobwate obororo obonene buna ekenyoreke nanene mono buna efamily nigo omorigio nyagosira nekirwa nigo mwako yasagete chinsa chiamaragoba abwase bachagete komorigie keranyore tugochanka buna etalie naro yae incho mwaka one gakeretwe esimi saa 3 ya mambi no twarenge nerero turigeretie TV no muntu omwakerete ntwe mumaete akamuteya yaya chichuma nchira nkuone utarore iribu oiche bwoyi na chikobire bakase chaime oyi ngoiche nyacheki mugaso tugambe buno gochio ikorwororo bagakorana nere bono keraye kachinsa cha mugaso saa 9 agasoka koruga iga akagenda nyacheki saa 12 egete saa 1 akairana lakini elie iranete nchento kwanete nere nkamorora kwa umbali gagosoka gushiega itaruguru ono ngarosi ndagira ngakura ngabeke mesa ono konya yabire saa 2 inkwiburi ngakia taracha rinde saa 2 yetanya komonyora isiko gachikumwakera simi cia taliko simi cia na taliko bugori ngarete ya mama kamoteberani yaya taracha tugatema gwakero tabugureti bono kero tugakira bake cousin yane egateba yaya taramororande bono rigete cousin yane gake simi gocha ng'ayaya otokirara ire para kwete nigo obutuki bwachakire maega ya mate kubwati na konyora ase koreke kagere korekana abwase abo busabo obutuki baigete na korata asaya iga kera tuigeta abuntu acheta so chungusi kera tuire tumubere mambi ya ento cheta so chungusi tokabwati aso mubere orenge kera twakara kubwati umubere tokanyora ria so mumbe omongwano yarangire tigu nachi kwechichuma no omongwano yaitere tu kera omongwano yaitere tu aroro tokabwati abo kogenda ase chaime gweta no bamubogorereti ekagara bakamoikia ase para kera bamoikia ase para no ato amonyo atabekire kurwa gweka twaru oro tokanda so chungusi tokarangire tisia ya nyangoso njaje tororo litukeria mambi yae tokarigereri tokabwati no mogambia bagambi barengo oro tokarigereri ya matenya gusira Japhet ikorona tatomu abo ya sabiro obutuki bwango korekana elikomanya obwene bumwanchobo na kumanya ekirete omwanchobo korerwa egekorekenga bune kiga omwana oyo osirire no yone muna asirire iga ite tutariga asirire tarwarite wane nko sabe serikali aso gwanja kwino mubugatie egenteke no yokoreta yonsi linda nyare ko buko ko sasa serikali agambi gwatenga sababu kiakorere tae inje nakugosaba kwa nuko maiga yekoreke kyo goichani nigo ya matenya gusira Japhet Ugachi nyarko bake gusaba serikali nyarko bake okorobo tukibwa ya senchire yabwangeri koreta obwene bumwanchobo kuripoti getsen kya onambe ya Magian Soko TV kurugaiga ase kinyo kya bwitangare gyotoka gaiga ase wodi encheki gaiga ase bunge abo basi retere ne Dominic Onderi Nyabuto.